Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Suraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito itapno ipakaamuna iti gayem na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan da kankwana. Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to iti nalimad. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas anapauwan, sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amay yalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan nakit din tapan nakadadaal ti yate. Nagmina. Ay, nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparangin ta nakalugan ni Miko iti yate. Isu amapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapuken kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taam mo timang tungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunot mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Darasam nga road, taagawit kan. Taamangan no pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at matmanang. Aywon gayam. Agkalaysan to itinalimad. Dagayam Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya nga tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayem ni sir. Ngam naglibaka. Agsagana ka Ira. Sumangpetan dagiti inorder ko abadbado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilian? Ado ka dito in-order mo? Wen, Ira. Kayat ka asorpresaan. Basta agpili ka no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, tauray may sak anapanglaw, kinayat naklakta. Mamatiak iti ibagbagada. Ngagpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapod no. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangro na dati sa nikwa. Ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaikat ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayat ko ang mapasamak. Masayangan nak iti yate ang maisakripisyo. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngem ti panagtalek ti gayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakadwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itan ti kakaiso ng anak ta. Namnamag ngagpakita metlaeng kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kan kwa na. San ko pa'y nga amu asawan ita? Ngem mabalin ko nga aramaten ti latigo kan kwa na. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadaal ti yate gapuken kwa na. Agsaw-sawa ren dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo o igagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo,
Sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Ditan makita ti ayan ti anak ta. Nunap na pananakit din. Awan kit di amuna. Di na inaramat ti panunot na. Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. Nusikan ti saan a makabaan. Pinaay na ti arapaap ko. Nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso. Sinayang na ti panagbalin ng ta Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras adamag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apa nga inaramid da dayta? Iti anya agapo. Amang ano inaramid dalaang. Tadida ngamin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti na kaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanag ko kadagiti pa kaikamangak. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilyan. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kenkwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilyan, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngem, agnanayon ta kading aglamlamang kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadumtang ti panawan a maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatong palday tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rignada kanyak. May salang ti amok. Padurasam ti negosyom. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon ta iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ani Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan ginalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankuan. Napukaw ti asyenda, napukaw pa ti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mutkit di, tasaan ka pa'y mutunay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Imado ti buyers tayo iti sabali a pagilyan. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyom. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo? Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiababal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong kan ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagarot? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput kun nagagat ka nga minbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta nasingput mo't kanyak, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama panidi pagadalan. Kanayon kayo pa'y amala daw nga agawid.
Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adu iti may sasanga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan. Medyo laang, nana. Imbag laang tasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang atungay akas iti santoluan no mangga. Diyak amon, anana. Amang an ospital tinaturong me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si kamat alay. Manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni sir. Naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Jakman am mo. Ngam, kasla mailiw da samat ka ni sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayem ko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tarod ti maawatak. At dapay dya madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot tan jay sigud aguradakan ka. Agpayso nga taday ta, bro. Agulbud ka di pa'y ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong hay kalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta, no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. Adda ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naimbag ta nagkita tamanan, Manang Suraya. Adda na patag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan numakangagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibagak. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta da ito, para kinigayim ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpat talaga. Saan akas kadagiti naganak na matapobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawan, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Ngam apay di ka matagtagari. At ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Adda man ibaga na kuma. Ngam, di na intuloy. Anya day, jay? Imbagakan kwa na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mom? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Day tatipod no. Lupas ka no ni ina.
Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiin sangpet ni Amir. Kasla nakuteran apiak. Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw amistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpet ni Pangulo. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupot, yarwaten na. Saan ka de, madam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.